masang mahakot ito sa bahay at opisina, sa ospital at eskwela, sa paligid, karinderya, mga hotel at kalsada, hinahakot ang basura. Sundin natin ang payo ni Mayor sa kalinisan at kaayusan. Hintayin ang lahat ng basura. Huwag po tayong magkabon kung saan-saan. Iayos ang basura nyo. No segregation, no collection. Kung nanhanap mo mga gamit sa baking, food coloring as in mga flavoring, mga accessories for cake decorating, laing problema hanggang sa food catering. Polyware Trading, kumpleto na, barato pa. Sado presyong pangmasa, Polyware Trading, na ika nang hahanapon pa. Polyware Trading, kumpleto na, barato pa. Polyware Trading, kumpleto na, barato pa. Polyware Trading, makukuha sa Santillan Street, Kinalet, Tabaco City, with contact number 0927-813-0353. Ini ang Tabaco City's tindugon na radio station. One radio. Pirming tindugon sa impormasyon asin musika. Pirming nakatutok para sa pagtaoning tultul na serbisyo. One Radio, 91.3 News FM. Tindugon na. Serbisyong tunay, kasiyahang walang kapantay. Ang gabos ng mga bagay na dadara sa Urola, tamang desisyon, sa lambang diskusyon, naihalong duda. Legal sana ang programang giya sa mga kahapotan, kaipuhan, ninkasimbagan. Aramon ang mga bagay-bagay sa Legal sana. Kaiba si Attorney Randy Blanza. Legal sana sa One Radio 91.3 News FM. Tindugo na! Maray na Aldo po giraray mga tugang, nagbabalik kita sa programang Legal Sana with Attorney Blanza. Ngunyan pong Sabado, January 20, 2024. So ikatulong Sabado ta na po inipag-iribahan sa padagos na pagdi-discuss kaning ining mga batas ta po mas masabutan kang sa itong mga paradangog. Pero po, bago po gabos, bago kita siyempre magpuon kang sa tuyang programa, pasalamatan ta po ang mga big bosses, digdikang One Radio, sa padagos na pagtao, ki oportunidad digdi sa programa na makashare man kami sa itong mga paradangog kang manunungod sa batas. Salamat po kay Sir Romy Volante, ang sa itong General Manager. Ang station manager si Ma'am Rosana Osang Bores, asin ang kaibata po permidigdi sa technical si Sir Luzon Loins Bornasal. Dako lang pong salamat digdi sa One Radio 91.3 News FM Tabaco City. Sangunyan igwa po kitang makakaiba na makakatabang man po sa tuya sa pag-explain kang mga batas. Tapos actually pinakiro na ko po ini ta may mga instance kayang igwa akong mga travel mga ano niya ko nganing duro diretso sa programa ta na day maputol ang momentum kay nita makaugmaw po mga tugang maaraman dakulo pala nag-arabang digdi sa programa ta na
mas nasasabutan dan inda sa batas. So, unjan po, gusto ko pong magpasalamat sa inyong padagos na pag-antabay. Ipamibig ko na po ang sakuyang ano, ang sakuyang co-host ko niyan, saruman po ining abogada. Anong taon kami nag 2022. March 2022. Mga pandemic pa kami ano. Estudyante ko man po ini dati sa UST Legazpi, ngunyan kaiba ko naman sa legal profession. Pamitbid na tabi, madam. Marhay na aga po sa Indoga Boss. Ako si Attorney Joyce Amara Vosotros. Dati pong estudyante ni Attorney Blanza. Salamat dun po. Sir ang upod ko sa iya. Kasi kahit pares kami attorney, feeling ko mas superior pa din siya. si Attorney Blanza. Thank you po sa pag-imbitar sa ako na maging parte kan sa imong magayon na programa na legal sana. Magayon po yung opportunity para makapag-reach out sa mga tao na mas masabutan ninda ko anong karapatan ninda. Sa ngunyan po si Attorney Vosotros na practicing ka naman ano? Yes po. Nag-ano ka naman? As in, igwa ka, niya po ang opisina niya dyan sa Hampangan Kang? Kang Pita, sa Panal. Sa Panal, Tabaco City. So, yan po. Sa ngunyan, ini ang mga proud moments kang mga professor na nahiling may ang mga dati mong estudyante, ngunyan, nagiginaman na successful practitioner. So, we are... ini man po ang tigtataming ano na makatauman kami ki oportunidad sa inda na mas dumakon ang sa indang reach. So sa ngunyan po before kita magpuon, gusto ko man pong magpasalamat sa Malilipot Police Station headed by OIC Police Captain Melanie Bidi Guzman. Diyan po sa Tabaco City Police Station, lalo na po kay Police Staff Sergeant Broncano as in sa iyong mga pag-iriba. So mga tao pong nag-identify kang suspect na nganing maaraman po sa whereabouts, nahabasan kay aso, tugang ko, Linaog Suharong, tapos makaskason su naging action kang Malilipot Police Station, tapos nadakop actually su suspect sa digdi sa Tabaco. As in, magayunan makaskason man, hats off kita sa Tabaco Police good Station. Job. Good job. Nasampahan na kikaso, na-aresto na, nasampahan na kikaso. Sa ngunyan, naka-detain na po yung akusado. Salamat po sa Indoga Boss. As in, so, nagtabang man po, dakulao na tabang sa muya, nganing makuami sa identity, tapos so, ano, ma-aresto itong suspetsado kay Ma'am Grace Borlagdan. Salamat po sa imo, sa imong suporta. Dahil ka nagduwa-duwa, natabangan kami, nganing ma-resolve ni case. So, sangunyan tabi, Attorney Vosotros. Ano, masanay ka ng tig-apod kang, ano, Attorney Vosotros, ano? Opo. Piling ko gina-joke ako minsan. Eyo. Ang ano tangon yan, ang pag-uusapan tangon yan, ini tig-apod na child support. Sustento, ano? Iyo po. Ini ang pinaka, ano. Kaito, kang nag-active kaya ako sa practice, kang nagi akong abogado kay ito, ang plano ko talaga, 10 taon lang akong ma-practice sa litigation. And, true enough, nag-extend, 12 years lang ako, sangon yan, dahil na ako masyado active. Kaya time na, manindo. Saro ini sa pinaka-popular na kaso. Nakulun ini, child support, ano? So, gusto talang pong ipasabot mga tugang. Ang child support, ano, so ake, obligado ang kay sustentuhan. Diba? Kasi dahil maninda kayang maggrusa sa diri ninda kay ipunin ng tabangan. So, ang legal basis na po kayan, makiano na lang po ano, Attorney Vosotros, kung nata required kita sa batas na magtao ki legal support. Yan ang legal basis. Sabi kang Family Code sa Article 195, igwado man na listahan kang mga taong mataong suporta sa kada saro. Particularly ang parents ang nasa pinaka top list na kung sain sinda ang legal na obligado na magtuong suporta sa indang mga aki. So iyo po yun ating sasabing legal basis kang child support, nasa Family Code po iyan. Oo. Ining legal support po mga tugang ano, child support, ano na nagtatanong? Hindi ko po. Na-distract ako kung nagtatanong. Anyway, para na.
Ini po mga tugang na ano na legal support na tigaapod, obligasyon kang sarong magurang na suportahan ang sa iyang aki. Ano? So pero bako obligasyon kang aki na suportahan ang magurang. Kasi ang ano ta baga ang kultura ta kaya ngaya ano maaki kidakol. Maaki nga kidakol or may expectation na pa, ang aki na yan pag nagurang iyan ang masustento sa magurang. Mm-hmm. That is a moral obligation but not a legal obligation. Pero kung halimbawa ang aki dahil magsuporta sa magurang pag nagdakula, dahil man yan na kaso sa tuya. That's moral obligation. Pero pag ang magurang pinabayaan ng sa iyang aki, that is a legal obligation, igwa ka na sanction sa satuyang batas. Now, hanggang noon rin dapat magsuporta ang magurang sa iyang aki. O, yan po ang age of child support. Hanggang noon rin natabi, ano, Attorney Vosotros? Ang magurang required magsuporta sa aki ninda usually hanggang age of majority, yung tigaapod na hanggang 18 years old. Pero may exemption po ini pag ang aki maski na 18 years old and above bako siya capable suportahan ang sadiri niya. Mm-hmm. Either financial or educational, then sumagurang masuporta man po giraray. Oh, halimbawa nga ya ang unyan baga may K-12 na ano. Opo. Dati 18 ano ka na kan college ka na. Iyo po. Ngunyan 18 senior high school pa man giraray. So ang suporta pong tigahagad mga tugang hanggang dai pa yan financially capable of supporting himself. Obligasyon pa kang magurang na patapusin niya hanggang kolehiyo. Hanggang sa time na magi na siyang capable of ano yan. Or kung halimbawa naman, maski sobrao na sa edad, but because of physical or mental incapacity, halimbawa, ma-PWD, dahil niya kayang suporta ng sadiri niya, maski naghihinguwa man talagang dahil kaya, kasi because of this disability, physical or mental, the obligation continue to exist. So, diretso man po giraray ang obligasyon. Ang sunod na po digding hapot, manggura na ang sustento. Pero ang sustento dapat? Ang sustento po, case-to-case basis siya. Uh-huh. Depende sa capacity kang parents, at the same time, depende man sa pangangaibo kang mga aki. Oo. Halimbawa ngayon, mayamanan so magurang, kaya man sana, halimbawa, kayang tawanan kay Sugaro, ano man siya, suitable man sa iyang economic condition. Mm-hmm. So, sabi kang ano kay ito, may nada kita. Ako ngaya, dahil nga ako mababasol kang agum ko. Uraldo ngaya, manok ang tigpapakakal ko sa inda. Aga, manok. Nagiton sa agum. Anin manging manok? So, ito pala na square. Chicken cubes. Oh, chicken nuggets. Chicken cubes. Iyong ano, malutong yung pansit, ilagay ng chicken cubes. Nor cubes. So, iyan ang ano. Ang support po mga tugang, iyan nga, sabi ni Attorney Vosotros, case-to-case basis ini. Kumbaga, depende sa kakayahan kang nagtatao. So, halimbawa, dahil man talagang kakayahan sa nagtao, ano man ka nang ika-suporta? And also, gusto nyo pong ipasabot digdi, ang support po, mutual ini. Bako lang ini sa lalaki. Ano? So, halimbawa, ang ake, ang mag-agom, babae-lalaki, they are mutually obliged to give support to their children. Bako porket ngaya ang anuta kaya paternal pa yung anuta nagabus na sa ng obligasyon sa lalaki. Ano? So iyan po ang ano kaya na may obligasyon man po ang babae lalo na kung ang babae igwaman siyang sadiring source of income. But it doesn't mean na porket may trabaho sa babae dai na masustento sa lalaki. Talaga, halangkawan man ngayong posisyon ni Mrs., halangkawan man ngayong sweldo, so agum na lalaki, nagtambay na sana, sige na silang painom-inom, sige na silang pasiram-siram. Dai man girara yan because it doesn't matter kung nag-income so agum because the obligation is, kumbaga, required by law na ang lalaki dapat maghinguwa ka para sa pamilya mo. Okay? So, paano kung dahil nagtao kay sustento tabi? Kung dahil magtao sustento, then magiging liable siya sa RA 9262.
which is the violence against women and children. Ang tigsasabi din din mga tugang, pag dai ka nagsustento, may pananagutan ka sa batas. Dati, ang pananagutan mo lang, civil liability, kasi dahil sa family code, but because of this VAWC, so tigapot ng violence against women and children, pag dai ka nagtao, pag dai ka nagtao kisustento, pwede kang ipapriso. Ang apod ka yan is economic abuse. Okay. So, paano databi ni Attorney Vosotros kung halimbawa, subabay, nagkabulagan baga ngayon, ano? Nagkabulagan sumag-agom, subabay, nakakuha naman kibago niyang partner. Subago niyang partner, so step-parent. Sisay na ba di obliged magsuporta sa akin? Ang masuporta mang giraray su ina bako man su step parents unless i-adopt kang step parents su aki kay tong babayi. So legally bako man obliged magtaong suporta su step parent kang aki. Yan po ano maliwanag po. Alimbawa, su stepfather, step parents, dai siya talagang legal obligation. Kasi ang obligation po ang ano ka ini by virtue of blood relationship. So maski nagkabulaga na sumag-agom, so ama aka ito, obligado pa man giraray, maski igwana siyang ibang pamilya, obligasyon niya pa man giraray na magsuporta, magtao kisustento, duman sa nabayaan niyang aki. Kung halimbawa, so ina, dai man na ano, actually, ang suporta sa aki man sana, sa ina, dai man masyadong ano yan, pero kung kasal, igwa, kasi they are legally bound to support each other. So, iyan po ang ano. So, paano ngunyan, ang tigapot puro per me, Attorney Vosotros, paano nga kami, Attorney, makasingil kisustento? Sige, may na ngayon balik-balik sa kapitan, dahil man nga kami tigano, tigte-text me na ngayon, tigduman me na ngayon sa harong, dahil man gagirar, tituga-tugaan nga kami. So, paano may ngayon mapipwersa ang tawong ini na sustentuan ang sa iyang minor de edad na aki? Kung siring po kayo, maski anong hagad, kahagad mong tabang sa barangay, na yung giraray, edi ang solusyon ta kayo, marani na po kita sa korte. Ma-file na po kitang petition sa family court para makapag-demand na po kita talaga na support. So, ayan po ang ano, no choice po kita. Kasi last resort, the court action is always the last resort. Maduman po kita sa korte, may tigapod po ang korte na family court, designated po talaga yan na korte para sa mga arog kaining kaso. Ngunyan, halimbawa po, kinasuhan na, nagpetition na, dai man giraray. Sailing nindo po mga tugang, sailing mo tabi Attorney Vosotros, anong mangyari kayo? Kung halimbawa, may order na sa korte, tidae po dahil niya patig ano, dahil niya patig susunod sa korte. Ang apod na po kayan mga tugang, contempt of court. Pagdai mo sinunod ang korte, kumbaga, madunungan ka na, mas madunong ka pakirisal, okay. Pwede ka na kan-arestohon, pwede ka nang kasuhan kay contempt of court. Okay? So, matigdi na po kita. Ang in summary po, ang child support, this is essential for both parents and children. Kasi habang nagdadakul ang mga aki, kay puwanta yan i-prepare sa buhay ninda. And they cannot provide on their own. Kaya nga, tigre-require kang batas ta na obligasyon kang magurang taunan sinda ki-support. Para sa inang suporta, pagkaoninda, eskwelahan, kung ano paman. Saro pa pala naramduman ko, alam mo nga, Attorney, may nag-apot sa ko ikay ni. So, ako nga, gusto ko man nga magsustento. Para nga, ang taramo ko nga dahil, tanagkabulagan na nga kami kang agum ko, gusto ko ngayon magsustento, para ngayon, gusto man kang agum ko, paklasihon ngayon, so aki me, sa exclusive school. Sabi ko ngayon, paklasihan na ngayon una dyan, sa public school lang. Total, para rayo man sa nang eskulahan. So, may nag-aang-ang napot-pudig din mga tugang, pwede bang makademand, usually, especially sa mga babae, na so, nagburulagan na kang ano, pwede bang mamili, ang babae, kung sa inya pa eskulahon, ang sa iyang aki, as in, gabus na gasto, sisingilon niya sa ama na nagbaya. So, the answer digdi is, mabalik po kita, may kapasidad ba su ama? Kasi kung kaya man sa nakang ama, paklasiyon niyan sa Ateneo, paklasiyon niyan sa Harvard, then why not? Pero kung halimbawa, dahil man na sir su ama, ang kaya man sa nakang ama, magsustento hanggang lang sa public school, hanggang lang sa mga niyaon ding eskwilahan, so, yan lang ang sa iyang magiging obligasyon. Ngayon, kung gusto kang ina na ipadagos paklasiyon sa exclusive school,
any excess of that sa capacity kang ama, ang masagot na suina. Siya na. Oh, siya na. Ano, dahil matipupugulan, napaklasi yun sa kung sain. So, madiretso na kita digdi sa ano, ta bata, madali yun ang oras na ano, maalas on si Medjana. Madiretso na kita digdi sa anti-violence against women and children. Ha? Puro permita ini nadadangog ato ni Vosotros ining RA 9262. Ano man daw, ano da ang tungkol man sa batas na ini? Ining batas na ini, protection ini sa mga kababaihan, as in mga ake, laban sa mga abuso, kang sa indang partner, either psychological, physical, or economic type of abuse. Ini pong Violence Against Women and Children Act of 2004, applicable ini sa mag-aragom. Diba? Iyo po. Or, nagbulaga na, sinda, or pwede nga ni live-in partner, former live-in partner, or even boyfriend yeah, or girlfriend. Kahit dating pa lang sinda. Dating relationship, or the former dating relationship. So, every time there is a relationship between two person, later on, ano lang ini, tagtaod, madiscuss naman na, bako lang ini, lalaki ang involved. Ano? Because of the presence of the LGBT. So, ini ang mga violence against a wife, etc. So, ining number 3, what are the acts of violence which are covered under 9262? Saron ta po ini, Attorney Vosotros. Sige po. Makiano na lang po kay ini. Ano ining 9262 sa mga acts of violence? May talo pong klaseng violence, considered na violence sa RA 9262. Inot, physical violence. Inisupag, koski harm sa saron tao na physical, pagkulog or pagpatakot na kukulugan ang sarong tao, ang sarong babae o sa iyang aki or tigalaag sa mga alanganin na sitwasyon na makukulugan na pisikal ang sa indang ang agum na babae or partner na babae pati ang sa iyang aki. Naramdaman mo po nindo mga tugang pinagbabawal lang ngayon ang mga aki, alimak magurang ka, bawal ang aki mo ilaog sa sarong sitwasyon na pwede siyang makulugan physically. Mm-hmm. Di mo siya pwedeng patrabahon sa mga delikadong trabaho. Kaya baga, bawal lang mo niyan ang mga karnival. Opo. So, mga nagtuturulay sa alambre, sa mga tigihiwa. Di ka na mo niyan mahiling na aki na tigagamit sa mga magic kasi pinagbabawal na yan. That is physical violence. Or, sa mga aki, so agom na tigpapa, sabay sa mga magabat na trabaho, tigpapasabay sa minahan, sa mga deep sea. Sa mga pasuksok, mga ake. Tigpasuksok ngayon sa minahan. Bawal na po yan. Ano? So that is physical violence. Ano pa tabi ito, Attorney Vosotros? Saro pa po, ang tigapod na sexual violence. So, any acts na sexual in nature na nakumit sa sarong babae or sa iyang aki. Arog kang rape. Acts of lasciviousness or tigatrato ang sayindang agum or ake as if it is they are just sex objects or making demeaning and sexual suggestive remarks or may tigpapagibo sa indang mga malalaswa, mga arog po kanyan. So, rumdum ko na ano ini kaya sa balita. So, tubagang ano yan, may mga foreigner na tigpapaano sa video cam, ano, tigpapahuba, tigpapaano, ano, that is sexual violence. So, maski magurang ka, ang rason baga kaya ito kang sunasan news, ano man ngayon, nahiling man sana, dahil man ako ah. Mm-mm. But ang batas ta, very clear po dyan, bawal po yan. That is violence against women and children. Yeah. Parang tiga prostitute na ninda sa aki, ninda sa online. Nagpapabakal nga kayong mga malalaswang picture kang aki, ninda, tigbibenta sa mga online, that is sexual violence. Tapos inima na psychological violence, inang puro perme. Psychological violence. Psychological violence more on sa isip ini. Pag panagkokoski mental or emotional suffering sa indang victim, then makakalog po ini sa psychological violence. Example po is pag pinatakot po ang babae, ang babae na kukuaw ng aki sa iya. Usually, yun yung common na nangyayari sa tuyang society. Pag di nagugustuhan ang gibo-gibo ka mabay, tiba patakot na kuaon sa aki. Tapos, ini pong sa mga repeated, sa mga, kaya na kung namamalisyan po nindo mga tugangon yan,
pinagbabawal na ang mga bansag. Mm-mm. Kasi alimba, pag nahiling mong agum mo, puro perfect tataram, ikaw ngayon, dangag-dangagong ka. Ayan. Ikaw ngayon, patal-patalon ka. Bawal na po yan, ano, kasi demeaning yan sa part ng aki. Every time mong nahiling ang aki mo, tigtataraman kung patal ka, dangag ka, bua ka, kung ano-ano, these are psychological violence. Nakaka-ingrain ini sa utak ang aki, na pag nagdadakula yan, ang ano baga, ang repeated na tigtataram, hindi, garoon na matubod ka, iyon ang totoo. Alam mo, sabi sa psychology mga tugang, ang aki, pag tinaraman mo, aki pa yan, perfect tataram, patal-patalon pa, dae kang kwenta, arugan, tigtutubo na ninda yan, kaya maski anong ninda, aday ko ngayon kaya, patal-patalon ako. So kaya nga po, subatasta, nganing mahali ang mga araw ka ng sitwasyon, ginibo yan na krimen. Mm-mm. So kaya ngunyan, dahil ng ano, rumdum ko kayo ito, kang high school kami, baransagan kami. Ako kayo ito, si Kalansahit, maniwaman ako kang ano. Igosan mo kayo ito, si Ranggis. Parang, pag maitom, agta. Ito, agta. Pag mataba, oreg. Pag maano. So ngunyan, pinagbabawal na po yan. Ano? That is ano, psychological violence. Okay, so causing substantial or psychological distress to the woman or his child. Alimbawa, bulaga na kamo, bulag na kamo, tisundod-sundodan mo pa, titoro text-text mo pa, ano, tapos tigpo-post pa sa Facebook mga pang-susupog, pang ano, these are psychological violence. Actually, pang psychological violence, dakulon ining nakocover. Dakulon ining nakocover na pwedeng maglaog digdi. Halimbawa, pagpadabaon supet kang agumo, so agum ngayong babae, igwang mga ataman, o kay suake. Ngunyan, dahil mo makulog suake mo, tigparakulog mo, so ataman na ayaw. Opo. That would cause traumatic experience duman sa ake. That also includes psychological violence. Ini ang sarap pa, ining tabing economic abuse. Ano man databi ini Attorney Vosotros? Ang economic abuse naman po, ini supig pagtigigibok ang partner ninda na maging dependent sa inda sa babae in terms of finances. Dakulo po ining form. Sarap pong example kay ini, halimbawa so agom na babae habo pagpatrabahohon. Tas baka maimon man sa lalaki, nagseselos permi na may ibang lalaki sa katrabaho kang babae habo patrabahohon. So, 0.9 tiga po na economic abuse. Pero may exemption man ini po na pag may grounds na pwede man mag-object sa agum na lalaki na dainap day magtrabaho if there are serious and moral grounds as provided by the civil code po. Opo. Ini kayang ano, so, ang mga lalaki pa na hanggang ngunyan, ang mentality, dapat nga ang lalaking nagtatrabaho, ang babae sa harap. Mm-hmm. Ano? Grosso pelikula lang rewind. Give up baga ni Marian Rivera sa iyong career. Okay. Para kay pangaran naman ni Ding Dong? Hindi ko pa nahiling ang rewind. Give up niya para kay Ding Dong. Tapos niya doon si Lods. Nahiling ko na yan. Sinini ko yan. Ano? Ang babae po, kung gusto niyang i-practice ang sa iyang profession, kung gusto niyang magtrabaho, nganing igwaman siya na financial ano, parang independence. Dahil siya pwedeng pugulan kang lalaki. Mm-hmm. Unless there is a viable reason, unless there is a justifiable reason na dapat mag-stay lang siya sa harong. Mm-hmm. Halimbawa po, may aki sinda, bagong aki, naaro ka na, ang ano ngayon, so aki, kay puan ki delicate care, na dahil pwedeng iasa ang pag-ataman sa kasambahay, then valid naman so pag sayo makang lalaki na patrabahon sa babae. Pero kung halimbawa guro lang na so mga aki wara man na problema, sabi kang babae, sayang man kang tinapusan ko, nagparaklase pa ngay ako, nagabugada ako, nagarukan, pagabot pa lang ikang oras sa harong man sana. Gusto ko man nga ma-practice. Ang sabi kang agom na lalaki, dahil ka mabalik ka na naman sa opisina mo bago ngaya o kursunada ka dati kang amo mo. Mm-mm. Baka ngayon maglandi ka man sana duman, that is an economic abuse. You are prohibiting your spouse from engaging legitimate profession. Mm-mm.
Paano nakita mo niya na no, bay? Milen niya nakita, wala naman araw ka nakaisipan na dapat lalaki ang nagtatrabaho. Empowered na ang mga babae niya. Pero may hapot po ako, sir. Paano po kung subabayi nagtatrabaho, tinugutan man siya kang agom niya, pero subabayi, nanlalaki pala sa trabaho. Baliktad naman yung sitwasyon ngayon. Subabayi, may kurokarelasyon na katrabaho niya. Pwede na ba mag-demand digdi so agom na lalaki na dain na siya magtrabaho? Economic abuse na po ba yun eh? That is a justifiable reason. Kung halimbawa ngayon, sa belief ninda na ang pagtatrabaho, pagtatrabaho kang babayi, makakakausa kang problema ninda sa indang marital affairs, valid reason yan. Halimbawa, ang babae talaga ngayon, garo, tigkukursunada talaga kang boss. Iyo. Tayo ka na maglaog. Kumbaga, may rason man sa lalaki kung nata ka pupugulan na maglaog. Takesa, may trabaho ka nga ni, wasak naman ang pamilya mo, or di ka mo nagkakasundo sa harong, that is allowed. Ano? That is, ano yan? Pero po, sa mga rason na, aday ngayon, dapat nga ang babae sana sa harong. Mga kaisipan pa yan kang panon ni Kupong-Kupong. Paano kaya po baga sa new civil code dati, lalaki pirmi ang pwede mag-decide kung sa'yin maistar, sa'yin matrabaho. Sa'yin matrabaho, dati yan, so old so civil code, na mas nagikitang liberal ang interpretation ta ang pagtaw sa karapatan, mas lalo na ngunya na may women empowerment. Na sabi nga, kung ano da ang kaya kang babae, ay kang lalaki, kaya man kang lalaki, ay kang babae. Tama po yan. So, kaya, ano kita dyan? Dakula na kita mga kaputan ligdi. Maano daw kita, mapili kita, ano, sabi ko na, magiginig, ano, trending ang ano ta. So, basahon ta ligdi, kay Lisa Betito Rosales, good morning po, Attorney Blanza. Kay Diskaya Disendokot, good morning po. Pabski Cornelio, ay Lyra Prieto, asin Yusla Onon, good morning po sa Indo, Panyero, Panyera. O sabi man ni Kalyeha Johnny, maray na pagkauto sa gabos asin sa imo, Attorney Randy, at sa pag-iriba mo si Attorney Joyce. Salamat sa Diyos, araw-araw, legal sana. Obligasyon kang magurang na suportan ang minor na aki. Po, ano? So, ang mga aki, man tayo magparpasaraway. Good noon tabi, Attorney, nakantabi na tabi sa legal sana. Very interesting program, salamat po. Sabi po ni Sir Ignacio Blanquiza, good morning, attorneys. Si Romnick Bilaos. O may hapot si Charles Jr. Ang suporta sa aki, applicable lang ba pag nagkahiwalay ang magurang? Paano kung magkasama sila pero wala trabaho ang tatay, may trabaho ang nanay? Nasa bahay ang tatay, siya gumagawa ng trabaho pambahay. Required po ba mag-demand ng suporta ang nanay sa tatay? Ini po sa tigtataramta na ang support mutual. Kung dahil trabaho ang ama, kung sisi ang nagtatrabaho, iyungo na. Pero dahil man po pwede na, sabi, pwede man pala nga, pagtambay dahil na mag-ano, dahil man, kada, dapat, dahil kang trabaho, bako yan permanente. Maghinguwa ka man giraray, kasi dahil man pwedeng iasa puro permis sa ina, sa nanay, ano. So, mutual support. Okay, ang topic po nindong duwa to yun itungkol sa sustento sa family. Totoo po yan. Pa-shoutout kami sa Honop. Hello po, attorney. Paano po mapapali si father sa pamilya? Ala, gusto nang paralaya. Natatikpahali si father. Dahil yung trabaho. Haloy na po siya tikpare isarong ever since pa. Wara siya work, pero siya ang may gana para tamuyaw. Typical Filipino household. Dahil nang yung trabaho, iyon pang maribukon kung anong tigtataram niya. Habo po mag-work dahil mapagalon daa. Kabus man na trabaho, mapagal. may naisip ka Attorney Vosotros na ano, trabaho na din nagpapagal. Sa ngunyan, wala ko pong maisip pagal pirme. Gabos na ano? Nagurang nga ni kami kantiya ako. Sabi ko, arugil kini pa nagugurang na pirme ka na sa napagal ki trabaho. Kami mo nga ni abogado ano. Okay. So, nagtatrabaho kami, nagpapagal man kami. Dahil man na madaling trabaho. Ano po pwede gibuhon? Ano na pwede yung ipapalayaso ng suama? Dahil man, pagururunan po nindo, ano, iyo kasi po. Gabos na bagay, nadadaraman sa hururon. So, siguro ipasabot na kung man nagdadarakula ng aki. Communication lang. Communication. Day, panaghururon, buko dagit. Oo. So, maraysa ng hururon. Pag day talagang trabaho, puro permikan, malibo ang payaw. Ano daw anong ibig sabihin da kang stress? Anong definition kang stress? Stress?
Depende, case to case basis. Depende sa level kung pag-handle mo. Ang meaning naman niya kang stress, daing kwarta. Daing kwarta. So, pag daing kwarta, stress talaga ang tao. Oo. Pag daing trabaho, maka-stress talaga yan. Ano, kaya paguro na po nindo, ano, pero kung may mga pagkulog na, mm-mm, may physical violence na, may psychological violence, may sexual violence, aday na po yan tig-abot sa ururon, tig-papablatter na yan. Iyo po, pabarangay po. Pabarangay, pwedeng ipabarangay or pwedeng idiretso na yan sa korte. Mm-mm. Okay, so that is ano. So, sisido ining mga children, ining ano, definition of children. According po sa Article 17610, ang children po, ito po sa mga aki below 18 years old. Or, pwedeng older than 18 years old, pero incapable, di kayang alagaan ang sadiri ninda. Sinda ang tigo consider na children. Yan, sa so mga sobranong 18, pero because of physical or mental condition, they still need your love and care. Yeah. So, they remain to be a children in the eyes of law. So, yung mga dating relationship, ano, maski dahil mag-agom, pero dating nagka-live-in, dating mag-ilusyon, may sexual relationship, gabus po ini covered, digdi po sa 9262. Ini pong battered woman syndrome, pero permita man ini nadadangog na battered woman syndrome. Ano man na tabi ini, makipa-explain na tabi kay ni attorney. Ang battered woman syndrome, ini so, pattern of psychological and behavioral symptoms. Pag ang sarong babae, permitig kukulogan kan sa iyang partner, nagkakaigwa po siyang tigaapod na battered, tigaapod po siyang battered woman syndrome. Pag pag po siya tigukulogan, tapos nag self-defense po baga siya, sir? Mm-hmm. Tapos, pwede siyang mag-undergo na psychological test para ma-determine kung saro siyang battered woman. Pag, sa criminal law, pag battered woman ka, may exempted ka sa criminal liability pag ma-prove na battered woman ka talaga. Opo. Ini kaya, sa normal ta kaya, ano, Joyce na sana? Sige po, okay lang po, ayan, sir. sa normal na, ano ta kaya, mga tugang, halimbawa, ang sarong tao, binungag ka, kinulog ka. Okay. Tapos, nahiling mo sa nagkulog sa imo, nagkakaturog, daing ano, kumbaga, unarmed siya, daing siyang kaano-ano, binalos mo, kinulog mo man, na-injured or worse na gadan, you are liable. Maski siyang nainot sa imo, guminante ka. Uh-huh. Diba? Kasi, pigbabawal kang batas ta ang pagigante. Revenge is not ours. Sabi nga, do not put the law onto your hands. Uh-uh. Under this 9262, ang tigapod na battered women syndrome, inisuperperme, sabi uh-uh nga, bugbog sarado. Cycle na siya. Cycle, repeated cycle of violence. Pag nahiling, igwa ko kayo na ano, na naarama na kaso, pag nag-uuli ang lalaki, tikuan niya tulos ang sinturon, tapos tihuragupit niya subagom niyang babae. Until such time na subabaye, pag nailing niya na susayang lalaking agom, kusa na, tikuan na susinturon, titao na susayang agom, tiredi na ang sadire na magpahagupit kang sinturon. Kumbaga nagin ang cycle, okay nga, pag nailing niya, pag alimba, mauling niya suagom niya na buyong, susuntokon siya, or magkakaigo kay, ano yan, marital rape, na habo niya, manpipiriton siya kang agom niya. So, pag nahiling kang babae na nag-uli niya, nakainom niya sa ugom ko, tigre-ready niya na permi ang sadiri niya sa violence. May, sa psychology po mga tugang, may minaabot ka na punto na, kumbaga, sabi nga ni, napano na susalog, na, kumbaga, habo niya ng mangyari pa otro, maotro yan, kaya, one time, inipong sa tigahagupit kang sinturon, nahiling niya, buyong sa ugom niya, turugon. Ang pagiling niya sa ugom niya, demonyo. Tig para saksak. Mm-hmm. Siksak gadan so agong. Kinasuhan siya ngunyan kay parricide. So, duman na patunayan na ini pala na babae, ang hiling niya na sa agong niya, bako naman tao, kundi demonyo. Igwa na siyang battered woman syndrome. Mm-hmm. Na kaya niya ito ginibo kasi sa pagiling niya, ito na naman ngayon. Pag nagimata ngayon, kukulugo na naman ako, ininutan niya na. So, it was ano, na, it was considered as exempting circumstance. Ini po na ano, pero kay puan kay ni kay psychology, psychiatrist tanganing ma-determine
whether or not the person is suffering battered woman syndrome. Mm-hmm. Si say po ang pwedeng uncovered kay ni kang 90 to 62, so wife, former wife, a woman with offender or had sexual relationship with, so may aki isinda, may naakian, or may legitimate or illegitimate child. Ini pong bawsi daa. Pwede nga, ano, pwede nga ini-attorney na lalaki sana talaga ngayon ang pwedeng kasuhan. Ano tabi ang ano, pagiling mo kayo ni attorney ano, Joyce? Bako man po sa nalalaki ang pwedeng maging ang pwedeng kasuhan ka ining RA 9262. Araw kang sabi mo po, igwa po kitang LGBTQA. Paano ko ang partner mo po is babae man. Kung ang babaeng mong partner, abuso ka din po through sexual, physical, or economic abuse, pwede din po sinda maging liable under RA 9262. So, maliwanag po din yung mga tugang ano, lesbian are also can be made liable to mm-hmm. this at violation of VAWC. Mm-hmm. Bako lang. Pero paano nga kung so, ano ba, nabaliktad baga ngayon? Mm-hmm. Paano mangyatorning nga kung subabay ngayon, tigkukulog niya sa kung subabay po, nang kukulog na, tigkukulog niya sa agam niyang lalaki, ang batas po kanya, revised penal code na, bako naman RA 9262. Taining RA 9262, para sa woman, but as a children lang po. Nag-ano nga ako, attorney? Darang yung nagiling ako kay basketball, dagito niya si Mrs. Tigpalabada nga ako. Ako ngayon tigpa, ako ngayon tigpa sapna, ako ngayon tigpa ano, ang tigpahugas kang plato. Kada nasa na ngayon, nagiling ako kay basketball, iyong-iyong ngayon, ano daw nga, kasuhan ko si Mrs. Ano daw pong kaso iyan, sir? Kasusup. Ano, unjust vexation? Ano yung lang? Na, may naroon doon ako kay ming ano kaso. So, lalaki, binungag niya sa agom niyang babae. Binungag niya. Sinuntok. Di kinasuhan siya kang bawse. Kang hinapot, nata mo ngayon binungag sa agom ng babae. Kaya sa dahil mga bumagol, tigparatuok na. may mga nagko-comment kanina, unfair lang yan sa mga lalaki. Pag ang lalaki nga tigkulog, dahil nga pwede magkaso. Mm. Pag ang babae nga tigkulog, kaso tulos. Iyan pang tinahapod na ang buhay bakong pantay. Oh, life is unfair. Life is unfair. Oh, sabi din ni Ren Solomon, kung ilingunta, ang mga babae naghahagad ki equality sa batas. Parang discrimination. Pero kung napansin ta, dakulon nga ni espesyal na paburo sa inda. Iyon po yan ang ano, arag ko talaga ng batas ta. Ang tigpapaburan kang batas ta, sumangas, tighiling kaya na, so garo weaker class. Uh-huh. Kasi, alam ba, babae, ake, PWD, uh-huh. senior citizen, employee, so mga empleyado, in ang mga weaker class, uh-huh. nakaipuan ki, nagkakanigong suporta sa gobyerno ta through enactment of this law. Ano yan, a labor code. Mahalin mo po ang labor code, sa kadakulan na provision tan, siguro duwa o tulo lang dyan article ang pabor sa management. Mm-mm. Nasa 800 plus na article, pabor sa labor, mm-hmm. pabor sa employee. Iyon po tig-apod na social justice. Yan, yan ang social justice. Ngunyan po ano, ano ngaya ang tigigibo? Alimbawa, nangyayari ining ano, physical violence, sexual violence, economic abuse, ano ang pwedeng gibuhon kang babae? Asin ang saidang ake para i-implement ining batas na 9262. Iyan ang number 11. Pwede mag-apply pong protection order ang babae or ang ake pag tiga-abuso po sinda kang ama or kung sisi man na partner kang mm-hmm. wife. So, ex ngayon. Opo, so, ex. Or ex. Mag-apply pong protection order. Igwa po kitang barangay protection order. Pwede ka na pong mag-rani po sa barangay hall para ma-issuehan ka po. Para din na makarani sa iyo. Makarani. Opo. Ang protection order, garo, distance amigo. Opo. Di, pwede ang makarani sa iyo kasi certain meter. Mm-hmm. Ano ba nga, 200 meters. Di siya pwede makarani. Pag nagrani, pwede siyang arestuhon. Yeah. Ang effectivity po kang barangay protection order is 15 aldaw lang po. 15 days. Kung gusto mo puro pahalawigon, saan ka mm-hmm. maduman? Mag-apply ka na po sa korte ki temporary protection order kung more than 15 days ang kaipuhan mo po na protection na day magrani sa imo sa taong nagkukulog sa imo. Tapos, i-determine yan kang korte kung halimbawa,
gibuhon ining permanent. Iyo. Actually kay to dako nako kayong nakaputan na kaso. Dako nako kayong nakaputan na kaso. So ining mga 90 to 62 because this is a very common case na pag nagbuburulagan minsan sige pang apod, sige pang atig duduman so aki ninda ngayon nagbulagan na sa babae sa lalaki, so aki napaduman sa ina. Tigduduman man girare sa eskwelahan, dumantig ano, tapos minsan nananakot na poon so aki kung dahil nga makipagbalikan araw ka iyan. So these are ano, these are these action are considered violence against women and children. Uning ano, hay na ito, maalas daw sino. Madali unang oras. Ano? So, halimbawa nga tabi, ano, Attorney Joyce, habo kang babae, habo niya mag-file ki kaso, kasi maski nga tigkukulog na siya, nahiling aram na sa lugar ninda, habo na siya mag-ano, habo man siya magkaso, kasi nga, habo kung bakang nga masugan ang agum ko. So, sisay tabi ang pwedeng mag-ano ka ini. Sisang pwedeng mag-file ka ining VAWC case? Actually po, ang VAWC case, pwede po mag-file maski sisay na may personal knowledge po kang abuse na nangyayari. Mm-hmm. Pwede so, kung nahihiling kang neighbor mo, pwede yan i-file na complaint. Basta nahihiling, may personal, ang sabing personal knowledge, na witness niya mismo. Na witness niya sa pagkulog. So, pang-abuso. Oo. Pwede ba gadigdi? Inipong protection order, ano kasi, ano yung problema, ano kasi, may mga babae man talaga na habo magreklamo. Opo. Kasi nga baka maano nga masupgan nga so ago. At saka magkakabalikan man sana. Tapos yung mga aki maapekt masusupok. Pero iguaman po kitang confidential naman po ang mga barangay protection order. Dami niyan tigpapaaran. Opo, tigsecret lang po 'yan para ma-prevent man sa kasusupgan sa pamilya. So ang mga pwede kayong mag-file na protection order niya on the huning number 19 si offended party. Okay. Si parents or guardian kang offended party, sumagurang. Ano, nahiling mo suaki mo, tigkukulog na. Nahiling mo suaki mo, nag-usip sa imo na puro permitig babantaan. Kaya lang suaki mo, martir, habo magreklamo, ika na. Pwede sumagurang ang mag-file in behalf sa iyang aki. Pwede man ascendant, descendant, or collateral relatives within the fourth degree of consanguinity or affinity. Pwede sumangatugang. Pwede sumagtugang para maproteksyonan man so sa indang tugang. Officer or social worker of the DSWD. So taga DSWD kasi usually pag kinulog nga yan, pag nag-ano, maduman yan sa DSWD. Or sa police, inipong DSWD or the police officer na naka-assigned sa Women's and Children's Desk, pwede sindang mag-file kikaso or ki-protection order in behalf of the complainant or in behalf of the aggrieved party. Punong barangay or barangay kagawad, lawyer, counselor, therapist, or health provider ng petitioner. So, doktor, pagtigkukulog sa babae, minado man sa doktor, dumanag istorya. So, doktor, pwedeng mag-file. Pwede na siya mag-file. Mag-file. And at least two concerned responsible citizens, so, mga concerned citizen, na nakahingi. So, mga marites. So, mga marites, pakinabangan ta ang satuyang pagiging spy. Yeah. Pwede ka mong makatabang. Tama. Kung ang sa indong kataning tigkukulog. Okay. So, yun pong ano. Pwede bang pag ano nga yan? Halimbawa, nagbabarantaan na, pwede bang i-mediation niya ng barangay? Can the barangay official mediate or conciliate? Dahil po, pwede mag-mediate ang mga barangay official pag ma-issue po kay barangay protection order. Bawal po ini. Halimbawa, may nagduman nga sa indo cap. Kagawad, may nagdyan sa indo. So, babae nga, tigkukulog, tigbabantaan. Sabi kang kapitan, pagururunin na sa langin nindo. Naghahagad ki barangay protection order. Sabi nga, kap, pag ma-apply akong barangay protection order, taso agum ko nga ya, dahil na nga ano, dahil na nga ako tigrespeto for permanence ang katigkukulog, pati so aki ko, mahagad nga akong barangay protection order, ngayon dahil na sa kumakarani. Sabi kang kapitan, pagururunin na sa langin nindo. Okay. Papunan ko nga sa agum mo, magururun kita. The answer is no. No, dahil pwede. Dahil pwede mag-mediation, dahil pwede mag-conciliation if the acts of violence against women are not allowed.
Not allowed to for conciliation. Pag nag-mediate po ang sendong barangay official, pwede po kamo mag-file na administrative complaint laban po sa barangay official na mo yung i-mediate ka mo. Delikado tabi ka mo dyan, Kap. Ano? Yeah. Delikado ka mo dyan. Okay, so, maalas 12 na. May gusto pa kung basahan, ano? Sabi ni Merly Pobocan, good morning. Good noon po, relate ako sa topic nindo. Sabi ni Ma'am Pauline, Osea Kamu, may nag-text po sa kwedig di medyo ano ini, magabat ining kaso. Good morning po, kung tigrip na haloy na panahon po, unpa kang aki iso victim, dahil nakareklamo at tigpapatakot ng suspect, may chance pa ba makuha na victim subatas para sa iya? Salamat po. Iyan po ang ano, dakulo ng araw kaning kaso na nagpun sa pang-abuso aki pa. Actually ako personally may mga aram ako kaning kaso. So aki, nababayaan kang ina, nawalat sa ama or sa stepfather, tig-abuso, as in di mo nakakataram kasi tigpapatakot. Mm-hmm. Nahiling tayo sa mga maalaala mo kaya, sa mga ano baga. And ang makamundo po kayo ni, talagang nangyayari ni. May mga actual cases kayo ni. So kung gusto po ninyong matapos na iyan, igwa po kitang ano, women's and children's desk sa police. Or pwede man po kita magrani sa maski sisay na barangay official na maghagad kita kitabang. Ano? Kasi ang batas ta po sa Pilipinas, passive. Passive law kita, mareklamo ka nguna bago ka matabangan. Kasi dahil man po pwedeng magdyan ang pulis sa harong nindo, nag-text na mo sa pulis, dampoto na sana yan without any basis. Mm-hmm. Kaya puwan man may investigation man, kung talagang ang reklamo is really, meritorious, taminsan, napapasukgan man kan ang mga law enforcers. So, iyan po ano, kung baga, makamundang araw kayong kaso, na-encounter na ako dati kayong kaso, magtugang na babae, tapos so inaninda, nagtitinda, dahil nagtitinda sa saod, nawalat sa duwa, duman tigagamit kang ano, ano yata ito, stepfather yon. So tapos, ang masakla pa kayo ni, nabadus sa aki. So kaya duman lang na discover na haluyo na pala nining tigagibo. Nakakalungkot lang na nangyayari itong mga incident na to sa society natin. Oo. Para sa kaalaman ng lahat, pag may knowledge po kamo ng mga araw kayo ng nangyayaring krimen, magrani po kamo tulos sa police station. Hindi po kamo matakot. Oo, kasi iyan ang ano. Hindi ko nabasa ko na ano. May suspect na daw si Da. So, kung may suspect man po kamo, ano, so, ma-investigaran man po yan. Na-investigaran man yan para maano talaga, ma-confirm mm-hmm. whether ang ngunyan, ang apod na kan, person of interest. Mm-hmm. Ano, abo naman na pag-apod na suspect. So, sabi ni Renzo Loman, kaya dapat ibutonin ng mga barangay official so may aram na sa liit na batas. Oh naman, kasi ang barangay po baga, iyan talaga ang nakarani sa tao. Iyan mm-hmm. ang ano, pinakaharani. Iyan ang grassroot. Mm-hmm. Iyan ang nakakahurunta, iyan ang nahihiling ta. So dapat kung nag-ano kita, ano yan? Uyan na. So, sabi ni Renzo Lumon, bako sa daing kuro karigos. Gabos mong ganyan na kapit na nagkakarigos. Ang ibig yung sabihin ganyan eh. So, basta sana, pagbaga mid-bed, kaya rin tra sa inom-inuman, ito na, nagin ang kapitan. Importante sa kapitan, dapat aram ninda ang RA 9262, tapos may nangyayari ni sa barangay ninda. Sabi ni Kalye, si Kalye, Sir, sayang kadakol ng magagayang topic, bitin ako. Salamat, Attorney Randy, Attorney Joyce. God bless you po sa Sabado ulit. Talagang tigano, alas 12 na tig-remind na kita. Okay po an, sabi ni Newman. Ano, so, inabot na naman kita kaya ano? Inabot na naman kita. Kasi talagang sarong oras. Anyway po, siguro salamat po sa indong padagos na pag-antabay po. Sana ngunyan na aldaw, may naakuda na naman kita, digdi po sa programang legal sana. Kasi iyo man talaga ang purpose kang ano ta, kang programa. So, siguro sa ano, uni, ba't yung nagpapabati? So, mga paradaong ito po dyan sa Tabaco City Central Terminal, so, mga parapadyak, as in tricycle driver po, nakaabang sa ito yung programa, dyan po sa Malilipot.
So dyan po sa Tabaco City Market, may makusugon dyan na tindahan. Aram ko kung ano ito, taon ng taki, ano man, kidit na pakonsuelo. As in, so, sa Saudan po dyan sa Bakakay, as in sa Santo Domingo. So, mga burol yun, kaya ng mga radyo digdi sa Saud kang Bakakay. Salamat po sa pagdangog. Maray pagkauto sa inyo, Atty. Randy, Atty. Joyce, Diyos araw-araw. O, nakulong pa. Samasunod na sana, ano? Okay, ang tawin. Dakulong pa kitang ano, dakulong pang nagpapabukod. Ano, next topic. Oh, may nag-request din, animal welfare. Animal welfare. Igwa po kitang animal welfare. Ak, ano? So, kataning tang, ano, ika nga ya, animal ka. De, so, siguro po, hanggang digdi na lamang po ang samong programa. Ini po ang programang Legal Sana. Ito po si Attorney Randy Blanza. At ako din po si Attorney Joyce Amara Vosotros. Maray na, udto na po sa Indogabos.